Hmm. Danlog ni idol. Mo ni idol nga taas sig fiber idol. Hello, what's up? Good morning, good evening, good health mga idol. Kumusta kamo? Sino mo tingan karon idol? Direta karon idol ako ipakita na siya idol kaning isa ka saluyot idol. Dahon nga ilado, daghag benepisyo, dili makahilo. So kani idol, saluyot lang ni siya idol. Gamay ra kay no siya nga dahon idol, no? Gamay ra kay ni siya nga dahon idol, pero makakaon ka na idol. Sulbad dol. Sulbad daghan kini siya mga benepisyo sa atong lawas idol. Aduna na siya mga vitamins and minerals nga mutabang ug tanggal sa atong mga sakit idol. Kung mahilig ka mukaon idol, okay ka idol. Libre ang imong kinabuhi, taas imong kinabuhi idol, basta dahon ang imong kaunon. Tugay kaning saluyot idol, taas kini siya og fiber idol. Aduna na siya mga vitamins idol. Vitamin E pangpatinaw sa mata, vitamin C pangpa-immune sa pangpabos sa immune system. Aduna na siya vitamins nga uban pa idol nga daghan kayo idol. Aduna na siya mga minerals idol sama sa calcium pangpalig-on sa ngipon na siya idol o sa mga kabukugan idol. Aduna na siya iron o phosphorus. Daghan kini siya minerals idol, vitamins and minerals na makatabang sa tuang lawas idol. Ang kanindot na idol kay makapa regulate na siya idol sa imong blood sugar, blood pressure sa imong dugo. Tungod kay taas siya og fiber idol. So ang imuhang dugo idol iyahang ipa-reduce ang imuhang blood pressure sa imong dugo idol. So mukaon ta idol kani siya idol lamay ni kaonon idol. Nindot ni siya kaunon nga kilaw, nindot ni siya nga luto nga adobo, o nindot ni siya nga sinabaw nga pagkaluto. So akong ipakita siya idol nga kani nga dahon nga ilado, dili makahilo og daghag benepisyo sa lawas sa tawo idol, ang saluyot. So English ani idol, gitawag na siya og jute na siya idol. So saluyot gina siya idol. Nakalimot ko sa Tagalog, saluyot siguro gihapon ni idol. Pero importante ani idol, ako ipaila siya idol nga daghan na siya og health benefits sa atong lawas idol. So ako ipakita siya idol nga makaon siya nga hilaw, makaon siya nga luto. So ako ipakita sa inyo idol nga ang hilaw pwede kaunon basta siboy dahon na idol, basta dahon nga ilado, pwede kaunon ng hilaw idol. Tanawa idol. Danlog ni idol. Mo ni idol nga taas sig fiber idol. Kung dugay ka mobawas imong hugaw idol, kaon og saluyot daghan idol kay pare-parehar na siya okra idol. Danlog na siya idol, lami kay higupong sabaw ni idol. Awa idol. Saluyot pinakadabis nga dahon, daghan og benepisyo sa lawas. Eteng lami Awa idol. Lami kay kilawon idol. Perting lami idol. Sarap ng dahon ng saluyot mga idol. Wala na. Magtanom ka sa palibot sa iyong balay idol. Idali ka ni paturok ko na idol. Daghan ka ni benepisyo sa lawas ng to idol. Mao nga ang saluyot ayaw itsupuira sa imong duo sa imong balay idol. Ayaw putla, ayaw sayange, paturuka, padaghana, parang aduna kay magulay o para may makaon sa pamilya. Nindot kay kilawon dol. Pating ninduta labi ng udlot dol. Lami kay sa sinabaw ni dol. Pating lamia dol. So dol, daghang salamat sa pagsuporta. Ako ang FB page, ako ang YouTube channel ug sa TikTok. Daghang kay salamat kaninyo mga followers, viewers, supporters. Mayong hapon, mayong panglawas kanatong tanan. God bless us all, mga idol.